kimima nga Baluya, Wele khakabasakana. Khuli ne kimima nga Baluya, Wele khakabasakana. We mtu mkubwa unamwangalia mtoto. Kumwoyo ese kulenga, injano ese khwila engo, engo wa mayi wange. Khuche mutinga fwesi, khurenye chikhu fwesi, khuche umbile luchi sesi, khutaye kamechi fwesi, khulie chimbunwe fwesi, nende busemwa. Sese nenya chips tawe, ndekhele bubwoba baby we. Senenya makeup, nembakha noloma olifwana ekhafu. Nembakha makeup, oli mayi we babana ofwana ekhafu. Senenya makeup, senenya umbolele olifwana ekhafu. Senenya makeup, senenya umbolele olifwana ekhafu. Ewe mupeni, unaimba vizuri. Njimbile isukuti khukhine, oli fine we, baby wange. Nobire we khusoko, kumwoyo ese kurenga, injano ese khwila engo, engo wa mayi wange. Kumuliango kuno khubele sina sokwikukha ta? Po! Nanu uchile echoo mukari muno, kachile busa echoo kechusie sa buli abundu. Namanyile ariena ali ndi khwicha muchoo muno nende kumukati? Bandu be mutawuni bosi khane bakhola bariena? Nanu wabawelesia iyo khung'ona echoo munju, bacha busa echoo munju? Nwabona kumukati kuno ata khenisie busa ano. Hey! Mulimo echoo mufwana muri ata olia kweli? Nanu ubelese ne kamakesi kacha echoo ma kaloba khufulasha ino? Namwe mulamwa ino? Ninamureba nandi nanu ukhafulashile echoo ta, alandeba ali nese muchoo mbele nja sina ne kumukati? Namwe afwana kamanyile ali ndebanga siakhulia nendila muchoo. That is why alekhile busa kamafwi muchoo aria. Safulashile ta. Khane murebekho. Murebe sa nandi mulamwa. Oyu naba alandolelanga sinanu? Namwe ngosile sinanu? Namwe nganjile ebindu muchoo? Nandi khane mulamwa nanu uchile echoo mala safulashile ta? Kakila ne kandeba ali ne kumukati, kumukati ubele ocha nenakwo sina muchoo?